Виҫҫӗмӗш кун правительство ҫуртӗнчи ӗҫ кунӗ чрезвычайлӑ лару-тӑру комиссийӗн ларӑвӗнчен пуҫланать. Унта иртнӗ талӑкра мӗн тунине тата ӗҫсене хӑвӑртлатас тӗллевпе мӗнле йышӑнусем кирлине тишкереҫҫӗ. Аса илтеретӗп, кӗтмен ҫӗртен шӑнтнине пула ҫутӑ пралукӗсем татӑлнӑран 500 ытла ял ҫутӑсӑр юлнӑччӗ. Пӗрре виҫҫӗмӗш пайне электричествӑпа тивӗҫтернӗ. Паянхи кун тӗлне 15 000 ытла ҫурт ҫутӑсӑр. Ӗҫсен пысӑк пайне каҫчен вӗҫлемелле. Ыран ҫанталӑк каллех шӑнтать. Пӑртан тасатман пӑралуксем тата ытларах нӳр ҫӑтма пултараҫҫӗ. Ун чухне аварисем пулас хӑрушлӑх та ӳсӗ. Ҫавӑнпа энергетиксем малтанхи хӑватпах ӗҫлеҫҫӗ. 235 ял электричествӑсӑр лараҫҫӗ. Ҫав ялта, ҫав ялсенче 15 те 728 пӳрт. Ҫав пӳртсенче 36 те 611 ҫын пурӑнать. 3 кун хушшинче пирӗн республикӑра 64% ялсене свет кӗртнӗ. 17 шкул тата 11 ача сачӗ ҫутӑсӑр. Ытларахӑшӗ дизель-генераторпа ӑшӑнать. Анчах электричество ҫукран шыв та ҫук. Санитари нормисемпе килӗшӳллӗн ачасене йышӑнма пултараймаҫҫӗ. Владимир Иванов министр пӗлтернӗ тӑрӑх, паян вӗрентӳ учрежденийӗсене пурне те ҫутӑпа тивӗҫтерӗҫ. Малтан вӑхӑтсӑр каникул пуҫланни пирки каланӑччӗ. Ашшӗ-амӑшӗ ыйтнипе ачасем ыран парта хушшине таврӑнӗҫ. Хӑш-пӗр фельдшер пункчӗ те ӑшӑнмасть, медицина ӗҫченӗсем килсерен ҫӳреҫҫӗ. Йывӑр ситуаци пирӗн Муркаш районӗнче, Шупашкар районӗнче и Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче. Ытти районсем ӗҫсене пӗтерсе пыраҫҫӗ. Ӗҫлекен ҫынсем 100 бригада, 500 ҫын и 100 ытла техника. Вӗсен хушшинче алӑ вышка. Ялсенче ял ҫыннисем хӑйсем те пулӑшсах тӑраҫҫӗ. Муркашра паян 14 бригада вӑй хурать. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ автовышкӑсем ҫитменнине палӑртать. Малтан 26 юпа ӳкнӗ тесе палӑртнӑ пулсан, ҫак вӑхӑт тӗлне вӗсен йышӗ татах ӳснӗ. Ӗнер те тимӗр-бетон юпасем ҫурӑлнӑ тӗслӗхсем шута илнӗ. Тӗп тӗллев лартрӑм паян, ыран ҫак авари ӗҫӗсене вӗҫлемелле тесе, мӗншӗн тесессӗн ҫанталӑк условийӗсем кӑштах ӑшӑтрӗҫ, кайран сивӗтме пуҫланса каяҫҫӗ. Пӗтӗм службӑсем, ведомствӑсем хӑйсем ӗҫне пӗлеҫҫӗ. Ӑҫтан мӗнле дополнительно ҫынсене, электриксене, камӑн допуск пур, илмелле тӗрлӗ тӗслӗ организацисенчен, ҫавнашкалах коммерци организацисенчен паянхи куна пирӗн йӗркеллӗ ӗҫ пулса пырать. Ӗҫе предприятисен, уйрӑм ҫынсен техникине те явӑҫтарнӑ. Шупашкарта Ҫӗнӗ Шупашкарта ӗҫсем вӗҫленсе пынӑ май бригадӑсем уйрӑмах пысӑк тӑкак тӳснӗ районсене куҫӗҫ. Эпӗ тав сӑмахӗ каласшӑн хамӑр Чӑваш Республики ҫыннисене, мӗншӗн тесессӗн ҫынсем ӑнланаҫҫӗ, ку япаласем пулчӗҫ ҫутҫанталӑк условисем енчен. Мӗншӗн тесессӗн чӑваш халӑхне илес пулсассӑн пӗтӗмӗшле ҫакӑн пек авари, питӗ пысӑк авари территорине ҫутӑсӑр хӑварасси пулман юлашки ҫулсенче. Тав сӑмахӗ каласшӑн пӗтӗм специалистсене, пӗтӗм службӑсене, ҫавнашкалах коммерци организацийӗн ертӳҫисене, предпринимательсене, кам вышка пачӗ, кам хӑйсен специалистсене электриксене пачӗҫ, кам тӗрлӗ тӗслӗ дизель-генераторсене, бензогенераторсене, альтернативный источник энергии парӗҫ. Мӗн май пулнӑ вӗсен хӑйсен пулӑшмашкӑн пулӑшӗҫ. Вӑл калать, ҫак инкекре халӑх пӗрле пулса, ҫӗкленсе ҫак инкеке часрах пӗтермешкӗн май парать.